Bapak Kubu Haji Kartana sareng Ibu Haji Surini. Mama Kubu Haji Mansur, Bapak Haji Warno, Moranca Jawa. Pojaan Bapak Haji Ino gandulane ngati sing tak sayang Bapak Haji Harta sing tak pojaan awan lawan bengi esuk-esuk manggul pacul muter ngidul tekan tangguli rencentul udut ngampung dodoke ngadepi ngedul nyengkelan kawa pedangan Bapak Haji Karim celana komprang anggone coto senang garwe rupane mawis janjian Bapak Kucarman karo rangkani tanggul nani bungawan suwe-suwe curiga Kaji Warno nakoni regang sawah aman demenan midang bengi padang ulang mamaku kereti jalan pikir
Rana pusing mamaku satori ora karuan ketemulan bebangan turan mamaku kereti jalan yang maksudnya bocah enom zaman saiki nyepang kawruh si orang ngerti nonton wayang jarene kampungan mamaku kerti jalan padahal bisa gawe tuntunan mungkin rasane wong mabuk sini karo batur rasa si ben mamaku satori sampai kelare yen wis ngrungu ning suarane ati gemeter perasaane duduk mabok mamaku satori mamaku kerti jalan tapi mabok jadi kembang mantan puasani bengine tepiringi di sunrapalaken jampi ajiangan semar putih tergejok bumine tak sebut marane muka sing angone gelemalik la atine seminggu ora tendang sampai sebulan tuntas sunga kali sampeyan sampai beli kolumangan apa ketul cimane apa saking badane pegel wiridane tapi masih minyer bae wong ngira apa cimate sampeyan kula demen aduh kang ampun-ampunan ngakali kula ngakali sampeyan mangalan gepok balik maning si badan sesambat likuat mamaku kalah kemat sundeman sampeyan kaji warno jejaran seminggu ora tendas sampai sebulan tuntas singa kali sampeyan sampai beli kolumangan apa ketul cima